شمائله الخلقية صلى الله عليه وآله وسلم. Леларехьа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла йолу дикаллаш юьйцуш ду вай кхидӀа, Дала мукъалахь. Леларехь бохург хӀун ду? Амалшкахь, гӀиллакхашкахь, цуьнан шеца кхоьллина хилла долчу хӀуманна тӀехь доцуш, цо ша шен харжамца лелош хилла долчу хӀуманна тӀехь хилла йолу цуьнан дикаллаш, дика агӀонаш юьйцур ю вай, Дала мукъалахь. كان النبي صلى الله عليه وسلم أوسع الناس صدرا وألينهم عريكة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адамашна юкъахьа уггар дог дика долуш верг, уггар амал кӀеда йолуш верг хилла ву, Делера салават-салам хуьлда цунна. Дог дика долуш верг, дог дика стаг ву иза олу-кх вай, масала. Дика стаг ву иза олу вай, дог дика стаг ву иза олу вай. أوسع الناس صدرا аьлча, дог дика долу, дог дика стаг ву иза, дог дика долуш хилар бохург ду иза. Нахаца вон воцуш, шога воцуш, къинхетаме волуш, кӀеда-мерза волуш, иштта долу шадолу и дика агӀонаш чугулъеш волчу стагах дог дика стаг ву иза олу-кх вай, дог цӀена стаг ву олу. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, адамашна юкъахьа уггар дог дика стаг хилла а ву, уггар кӀеда амал йолуш хилла а ву. Лелар чӀогӀа паргӀат долуш, атта долуш, кӀеда долуш, нахаца лелош йолчу юкъаметтиг тӀехь. وأكرمهم عشرة. Лелош йолу юкъаметтиг уггар комаьрша йолуш хилла а ву. Нахаца юкъаметтиг лелорехьа, адамашца, шен чохь, шен хӀусамехьа, шен доьзалца, шен лулахошца, шен гергарчаьрца уггар комаьрша волуш хилла а ву. وأعظمهم جودا. Комаьршаллица уггар воккханиг, уггар чӀогӀа, уггар алсам комаьршалла йолуш хилла а ву иза. Джуд аьлчи, сутара воцуша, бӀаьрмециг воцуша комаьрша хилар бохург ду. من رآه بديهة هابه. Дуьххьал дӀа иза схьагичи, цуьнах, дуьххьал дӀа иза схьагина верг, цуьнах дуьххьара и гичи, озалур волуш, кхералур волуш. Иштта хилла ду цуьнан лелар, дуьххьал дӀа и хьагича, дуьххьара и гича. ومن خالطه معرفة أحبه. Ткъа цуьнца цхьаьна хан яьккхина иза вевзичи, иза везар волуш хилла а ву иза. Дуьххьал дӀа гича, озалур волуш цуьнах, цуьнца цхьаьна и вовза а вевзаш хан яьккхичи, иза веза а лур волуш. Иштта лелар долуш хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. قد أعلم الله الخلق بنبوته. АллахӀа шен кхолларна дӀахаийтина, дӀадовзийтина хилла ду цуьнан пайхамаралла. Иза пайхамар хилар, цуьнан пайхамаралла АллахӀа дӀадовзийтина хилла ду. من عظمة أخلاقه. И довзийтар стенца хилла АллахӀа аьлчи, цуьнан гӀиллакхаш чӀогӀа лакхара хиларца, иза чӀогӀа лакхара гӀиллакх долуш, чӀогӀа дика, хаза, доккха гӀиллакх долуш и хиларна, я и хиларца довзийтина, хаийтина хилла ду АллахӀа адамашна цуьнан пайхамаралла, я иза пайхамар хилар. И бохург хӀун ду? Цуьнан гӀиллакхаш, и чӀогӀа лакхара, даккхий гӀиллакхаш долуш хилар билгало хилла ю, Дала цунна хӀоттийна хилла йолу, цуьнца хӀоттийна хилла йолу иза пайхамар хилар, и пайхамар хилар гойтуш долу. Иза девзар ду вайн кхидӀа, муха хилла иза. Иштта билгало муха хилла аьлча, хӀунда аьлча оцу кепара долу гӀиллакхаш, оцу кепара йолу амалш, иштта оцу кепара долу лелар цхьанне адамаца хилла дац. Кхечуьнца цхьаьна. قال تعالى في القرآن الكريم, цундела аьлла лекха волчу АллахӀа сийлахь долчу Къуръан тӀехь: وإنك لعلى خلق عظيم. Бакъдолуш хьо чӀогӀа доккха долчу гӀиллакх тӀехь ву хьо. ЧӀогӀа доккха гӀиллакх долуш ву хьо, хаза гӀиллакх долуш ву хьо, дика гӀиллакх долуш ву хьо. Деккъа иштта цхьа гӀиллакх хилла а ца Ӏаш, доккха гӀиллакх долуш ву хьо. ЧӀогӀа доккха гӀиллакх долуш ву хьо, аьлла Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان صلى الله عليه وسلم أصدق الناس لهجة. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, адамашна юкъахь уггар бакъ луьйш хилла ву. Лебеш болу мотт уггар бакъ болуш хилла ву иза. Цул бакъ луьйш стаг цхьа а хилла а вац адамашна юкъахь, صلى الله عليه وسلم. فلم يسمع أحد منه قط كذبا. Цкъа а цхьанненна а цуьнгара харцлер, пуьташ боттар, аьшпаш боттар цкъа а хезна дац цуьнгара, цкъа а цхьанненна а цуьнан дахарехь. Цкъа а даьлла дац цуьнгара иза. لا في أمور الدين ولا في أمور الدنيا. Хуьлийла иза дин хӀума гӀуллакхаш тӀехь, дин белхаш тӀехь, я дуьненан белхаш тӀехь. Динан белхаш тӀехь аьлча ма а, иза-м хила дезаш дерг ду эр дара вай. Дуьненан хӀуманна тӀехь а, цкъа а цхьанний хӀуманна тӀехь а цуьнгара аьшпаш боттар я пуьчаш боттар я харц лер хезна дац цхьанне дена. لا بعد النبوة ولا قبلها. Пайхамар хилча-м Дала ларвина ву иза эр дара. И пайхамаралла деллачул тӀаьхьа а, я пайхамаралла далле хьалха а цкъа а харцлийна вац иза. Ша дуьнен чу ваьллачу хенахь дуьйна дӀа. حتى عرف منذ نشأته بالصادق الأمين صلى الله عليه وآله وسلم. Иза кхуьучу хенахь дуьйна дӀа, жималлехь дуьйна дӀа, оцу адамашна юкъахь, нахана юкъахь бакъ луьйш верг а, тешаме верг а аьлла, вевзаш хилла а ву иза. Оцу шина куьцаца вевзаш хилла а ву иза. Ас-Садикъул Амин аьлла цӀе йоккхуш хилла а ю цунна. Вай хьалха Мухьаммадунил Амин элира, дуьйцуш дерг а и хилла дела. И цуьнца цхьаьний Ас-Садикъул Амин аьлла вевзаш хилла а ву иза, бакъ луьйш верг а, тешаме верг а аьлла, иштта и цӀе йоккхуш хилла ю цунна оцу нахана юкъахь. Иза тешаме хилла дела, даима а бакъ луьйш хилла дела иза, цкъа а харцлийна хилла воцуш хилла дела. وكان صلى الله عليه وسلم أشجع الناس. Адамашна юкъахь уггар майра хилла а ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Майраллехь цуьнга кхочуш цхьа а адам доцуш, цхьа а стаг воцуш. فلم يفر أمام العدو. Цкъа а мостагӀчунна хьалхара ведда вац иза тӀамехь. ولم يتزحزح وإن عظم الخطب وقل العدد. Шен накъостий шеца тӀом беш берш мел кӀезиг хиларх а, и тӀом мел марсабаьлла, чӀогӀа гӀаьттина, халчабаьлла хиларх а, цкъа а юхаваьлла а вац иза. Юхаваьлла бохург хӀун ду? Кхеравелла юхаваьлла бохург ду иза. Цкъа а и хӀума дина а дац цо. كما في يوم بدر وحنين. Масал далийча вай, хьан тӀебаьхкина болу керста нах 6000 сов болуш бусулба нахал, бусулба нах кӀезиг болуш, тӀом бийр бу аьлла дуьххьара дуьйна дӀа арабовлучу хенахь, тӀом бан арабевлла а боцуш Бадрехь, иштта хьал долчу хенахь а юхаваьлла вац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча адамашна юкъахь уггар майраниг хилла дела иза. Иштта Хьунайнехь дуккха а, дуккха а вуьйш алсам болуш, бусулба нах кӀезиг болуш, халонга баьлла и тӀом болуш хиларх а, мел халча и баларх а, и хьал мел халча даларх а, цкъа а юхаваьлла хилла вац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхеравелла юхаваьлла хилла вац иза. وكان يتقدم الصفوف. Оцу могӀаршна даим хьалхаваьлла лаьтташ хилла ву иза. Ша тӀехьа а хӀоьттина, юьстах а ваьлла, кхечаьрга тӀом бойтуш лаьттина а вац иза. ويخترق جيش العدو بنفسه. Оцу шен мостагӀчун эскар ша цу юкъавоьдуш хилла ву иза. Кхиберш юкъабахийтина ца Ӏаш, ша хьалха а волий, цу эскарна юккъехула тӀом беш дӀа юкъавоьдуш хилла ву иза. МогӀанаш хедош иштта. فما يطيق أشجع الناس صنيعه. Оцу адамашна юкъахь уггар майра ларалуш волчуьнга а цуьнга цо деш хилларг далуш хилла а дац. Мел чӀогӀа майра ву аьлла верг а царна юкъера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилларг далуш хилла а дац цуьнга цхьаьнгга а. بل كان الأبطال يتقون به العدو. И цаьрга и ца даларал совнаха, цхьаннега и дан ца даларал совнаха, абтӀал, турпал адамаш ду-кх уьш, нахана юкъахь а, оцу адамашна юкъахь а турпал нах бу хӀорш бохуш, бевзаш хилла болу нах буй, майра нах бу хӀорш, турпал нах бу хӀорш бохуш, бевзаш хилла болу нах а мостагӀчунах а пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀамехь ларлуш хилла бу. Пайхамарца ларлуш хилла бу. Шайна ларбала лиъчи, и тӀом марсабаьлла, халчабаьлла, чехкабаьлла, хала хьал тӀехӀоьттичи, пайхамарна герга гӀерташ, цунна тӀебоьлхуш хилла уьш, хӀунда аьлча иза уггар майра а волуш, уггар чӀогӀа леташ хилла волу дела, уггар чӀогӀа тӀом беш хилла болчарах волу дела. قال سيدنا علي رضي الله عنه. Вайна юкъахь Ӏела майраллица вевзаш ву-кх, масала, адамашна гӀараваьлла ву-кх иза майра хиларца бохуш чӀогӀа. Вай эла волуш волчу Ӏелас, Дела реза хила цунна, аьлла цу хьокъехь лаьцна: كنا إذا اشتد البأس واحمرت الحدق اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم. И тӀом чехкабаьлла, марсабаьлла болчу хенахь, уггар и чӀогӀа чолхеча баьлчи, Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ларлора тхо, аьлла Ӏелас. فما يكون أحد أقرب إلى العدو منه. Цул мостагӀан герга оцу хьолехь тӀехь, цул мостагӀан герга цхьа а ца хилар. Оцу мостагӀашна уггар герга верг, юхагӀерташ воцуш, юхавуьйлуш воцуш, кхеравелла юхавуьйлуш воцуш, мостагӀашна уггар герга верг, цул герга волуш цхьа а ца хилар. И тӀом чехкабаьлла, марсабаьлчи, хӀун дийр дара те аьлла шаьш халчу хӀоьттина дисичи, пайхамарна гонахьа гуллой, цунна гонахьа гуллой, цуьнца ларлора шаьш оцу мостагӀчох, хӀунда аьлча и чӀогӀа леташ волуш уггар майраниг и волу дела. Цхьа кхерам тӀехӀоьттичи, кхин хилчи, майра волчун, чӀогӀа волчун, онда волчун улле ма гӀерта нах, масала. Иштта хьал ду иза. Доьзал, кегий бераш муха, гуллур дара шен дена гонахьа цхьа кхерам хилча, масала, я шен нанна тӀе муха хьовдар дара уьш цхьа кхерам хилча, муха хьовду уьш. Хила а хуьлу-кх иза иштта. Иштта оцу пайхамарна гонахь гуллуш, цунна тӀе гӀерташ, цуьнца ларлуш хилла бу. Уггар майра берш тӀехь асхьабашна юкъера пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان صلى الله عليه وسلم كثير المشاورة لأصحابه. ХӀинца вай дуьйцуш долу хӀора хӀума бусулба стагехь хила догӀуш долу хӀуманаш ду. Бусулба зудчуьнгахь хила догӀуш долу хӀуманаш ду хӀорш. Пайхамарера вай, Ӏалайхиссалату вассалам, масал эца дезаш долу хӀуманаш ду хӀорш. Шен асхьабашца чӀогӀа дукха дагавалар долуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дагавийлар, дагавалар хӀуманна тӀехь чӀогӀа дукха долуш хилла иза шен асхьабашца. Дагавалар бохург хӀун ду? Цхьа дан дезаш долу гӀуллакх хилчи, тӀеоьттина долу хьал хилчи, хӀуъа хилчи, цаьрга хоттуш, шуна хӀун аьлла хета, муха хета, хӀун дича бегӀийла ду вай аьлла, чӀогӀа дукха дагавуьйлуш хилла иза, مع تأييد الوحي له من ربه. Шен Делера хаамо, хаам шена богӀуш боллушехь, шен Делера, АллахӀера вахьйу шена тӀедуссуш доллушехь, цо массо а хӀума хаийтуш, довзуьйтуш шена доллушехь, цо шена гӀо деш доллушехь, АллахӀа и вахьйу доссорца, и хаам баийтарца, хӀетте а шен асхьабашца чӀогӀа дукха дагавийлина ву иза. КӀезиг дагавийлина а вац иза, я просто дагавийлина а вац иза. Дагавийлар чӀогӀа дукха хилла ду цуьнан. ХӀунда хилла иза аьлчи, шайх Нуруддин ма-аллара: «فاقتد أيها المؤمن به». Цунна тӀаьхьа ваза хьо, хӀай бусулба стаг, бах цо вайга цундела. Цо диннарг де ахьа, хьо а хьайн гӀуллакх тӀехь дагаволуш хила хьо бах. Муьлхха гӀуллакх тӀехь, айхьа лелош долчу хӀуманна тӀехь. Чуьра гӀуллакх тӀехь хьайн хӀусамненца дагавала хьо, хӀусамнана, хьо хьайн гӀуллакх тӀехь хьайн хӀусамдеца дагаяла, берашца дагавала, чохь вовшашна юкъахь и берашца дагавалар, зудчуьнца дагавалар, хӀусамненах дагавалар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабех дагавийлар санна, и дагавалар оцу хӀусамнанна, оцу берашна Ӏамор марздар ду иза. Доьзалехь, масала, дагадовлуш хилар вовшийн лелош долчу хӀуманна тӀехь и хӀуъа делахь а, и мел чӀогӀа оцу зудчуьнга, хӀусамнене хаьттина дан дезаш долу и гӀуллакх дацахь а, цуьнах дагавалар. Берашна и гӀуллакх мел чӀогӀа оьшуш доцуш долу цхьа иштта гӀуллакх дацахь а, хӀан, оха чуьра хӀара хӀума мича агӀор дӀаерзайо вай, хӀун аьлла хета шуна? Кхана вай цхьанхьа доьлхучу хенахь муьлха некъа гӀур ду вай, хӀун аьлла хета шуна? Бераш аьлларг цу юкъе догӀуш дацахь а, и дагавалар оцу берашна Ӏаморхьама. ХӀунда аьлча дагавалара пайданаш вуно дукха ду, и пайданаш чӀогӀа дукха дацахьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул дукха шен асхьабашца дагавуьйлуш, царна иза Ӏамор дацара, шена иза хьашт доццушехь. Доьзалехь дагавалар иза оьшуш хӀума ду, лело оьшуш хӀума ду иза. Куьйгалла деш верг хьекъал долуш болчу нахаца а, Ӏелим нахаца а дагавалар оьшуш, лело дезаш хӀума ду иза. Цхьана хӀуманна тӀехӀоттийна цхьа гӀуллакх лелош верг шен оцу гӀуллакхахь пайда хир болчаьрца дагавийлар оьшуш, лело дезаш хӀума ду иза. Муьлхха а гӀуллакх тӀехь, муьлхха а балха тӀехь дагавалар Делера шена диканиг дехарца цхьаьна, Делера шена оцу балхах, оцу гӀуллакхах диканиг дехарца цхьаьна, оьшучерах а, бусулба нахах а, дикачу нахах а дагавалар, и дагавийлар гӀуллакх, и гӀиллакх бусулба нахана юкъахь даржо дезаш, даржа дезаш ду, дуккха а нахана ца хууш, ца девзаш, цара ца лелош гӀиллакх ду иза. Мел чӀогӀа цуьнга хьайн хьашт дацахь а, оцу дагаваларца кхин верг Ӏамош во ахь. Кхин волчунна хьайх пайда беш бо ахь, я хьайна цунах пайда хилийташ бо ахь. Цундела цхьаболчу Ӏелим наха олуш ду иза: вац цхьа а воккха шена хьехар ца дан. Вац цхьа а жима ша хьехар ца дан. Кхечунна хьехар ца далла жима а лоруш вац вай, цхьа а жима вара иза-м, цуьнгара хӀун пайда хир бара, цуьнга цхьа а хӀума а дацара аьлла, иштта жима а лоруш вац вай цхьа а. Шена хьехар ца далла, суна оьшу хьехарш, со воккха ма ву, со Ӏелим ма ву, со иштта ма ву аьлла, иштта оцу кепара хӀума а нийса дац, иза а нийса дац. Хьехар дан хьакъ долуш муьлхха а ву, хьехар шена дан хьакъ долуш, шена хила хьакъ долуш муьлхха а ву. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна юкъахь а, тӀаккха цигара схьа хӀара Ӏаморца, хӀара довзарца вайна а Ӏамийна долу и гӀиллакх а бусулба наха чӀогӀа вовшашна юкъахь а лардан деза, и лардичи дуккха а, дуккха а бохамаш, халонаш, цакхетамаш ца хуьлу бусулба нахана юкъахь. Доьзал чохь ца хуьлу, лулахь ца хуьлу, юьртахь ца хуьлу, махкахь ца хуьлу, я цхьаьна лелош долчу цхьана гӀуллакх тӀехь, хӀуманна тӀехь ца хуьлу. وكان صلى الله عليه وسلم عظيم الرحمة والشفقة. Къинхетам а, доглазар а чӀогӀа доккха долуш хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان صلى الله عليه وسلم يؤانس نساءه. Шен хӀусамнаной дог оьцуш хилла ву иза. Делера салават-салам хуьлда цунна. Къинхетаме хиларах, дог лозуш хиларах цхьа дакъа ма ду иза, дог эцар. ويعاونهن في الشؤون المنزلية. Чохь хӀусамехь, доьзалехь беш болчу балха тӀехь царна гӀо деш хилла а ву иза, оцу шен хӀусамнаношна. Нуй хьокхуш гӀо дора аьлла деана а ду цхьадолчу хьадисашкахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар воллушехь, паччахь воллушехь, куьйгалхо воллушехь, хӀинца жимма хьалха вай дийцина долу ша долу и даккхий хӀуманаш лелош воллушехь. И ша долу хӀума дан ма-дезза хилла волу, и ша долу хӀуманна кхачамалла шеца хилла волу иза, адамашна юкъахь уггар везниг ца хуьлийла а дац иза тӀаккха. وكان يكرمهن, оцу шен хӀусамнаной сий деш хилла а ву иза, церан лерам беш хилла а ву иза. ويعنى بتربية المرأة على الأخلاق القرآنية. Къуръан гӀиллакхаш тӀехь и зуда кхиош, Ӏамош хилла а ву иза, цунна хьехар деш. Зуда, хӀусамнана я йоӀ шен чуьра зуда, Къуръан гӀиллакхаш тӀехь кхиош хилла а ю цо даим. ЧӀогӀа бала кхочуш, даима а цуьнга хьожуш, Къуръан гӀиллакхаш тӀехь и зуда кхиор тӀехь къахьоьгуш хилла а ву иза. Делера салават а, салам а хуьлда цунна. И бохург хӀун ду? Иштта вай а хила деза бохург ду иза. ХӀинца вай дуьйцуш долу дерриге а хӀума бусалба нахаца массаьрца а хила дезаш долу хӀума ду, хӀунда аьлча вайна масал дина ваийтина ву и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Довзархьама, довза а девзина, Ӏаддитархьама дуьйцуш дац вай хӀинца хӀара дуьйцуш дерг. Цуьнан дуьхьа яздеш дац хӀара жайнаш Ӏелам наха яздечу хенахь. Цуьнан дуьхьа леладайтина дац цуьнга Дала и хӀума довза а девзина, и вай вешан дахарехь лела а ца деш Ӏаддитархьама. Вай хӀара дийцар, вай хӀара дешар, Ӏелам наха и жайнаш язъяр, вайга хӀара хьакхачар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта лелар, цуьнан массо а и дика хӀуманаш хилла хилар, Дала цунна уьш делла хилар, Дала цуьнга уьш леладайтар, вайна цунах масал хилийтархьама ду. Вайга вешан дахарехь и массо а хӀума леладайтархьама. وكان صلى الله عليه وسلم يلاطف الصغار. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кегийчаьрца забар еш хилла ву. Цаьрца кӀеда-мерза хуьлуш хилла а ву иза. Кегийчаьрца, берашца. وإذا لقيهم بدأهم بالتحية. Ша царна дуьхьал кхетча, уьш вовшах цхьанхьа новкъахь цхьаьна кхетча, дуьххьара цаьрга маршалла хоттуш хилларг ву иза. Дуьххьара цаьрга маршалла хоттуш хилларг, берашка, цара хьаалале, шега цаьрга дӀаолуш хилларг ву иза. Бераш уьш доллушехь. ويكرم البنت إذا رزق بها. Шена Дала йоӀ елчи, шена Дала йоӀ доьзалхо елчи, оцу йоӀа сий деш, лерам беш хилла а бу цо. Делера салават-салам хуьлда цунна. ويعاملها بالأريحية. Догдикаллица юкъаметтиг лелош хилла а ю цо цуьнца. Атта паргӀат хилла ву иза цуьнца. ХӀара суна йоӀ хӀунда хилла те, кӀант хӀунда ца хилла те бохуш, реза воцуш, дагахь хӀуманаш долуш, иштта хилла вац иза цкъа а. Дала шена йоӀ елчи, цуьнан сий деш, цуьнан лерам беш, дог дика а волуш цуьнца ваьхна а ву иза. Делера салам, маршалла хуьлда цунна. ويحث على تعليم الأطفال دينهم ودنياهم. Даима оцу берашна динера хӀума а, динца доьзна долу хӀума а, дуьненца доьзна долу хӀума а царна Ӏамаделаш бохуш, тӀекаре еш хилла а ву иза шен асхьабашна. Делера салават-салам хуьлда цунна. Берашна дин Ӏаморрай, дуьне Ӏаморрай, динца доьзна долу хӀума Ӏаморрай, дуьненца доьзна долу хӀума Ӏаморрай, тӀедогӀу долчу дахарехь царна динехь царна оьшур долу хӀума Ӏаморрай оцу берашна, дуьненахь царна оьшур долу хӀума Ӏаморрай, цу хӀуманна даим тӀекаре еш хилла а ву иза шен асхьабашна. والمساواة بينهم في العطية. Луш долу совгӀат цхьатерра лолаш царна олуш хилла а ву иза оцу берашна. Цхьатерра лолаш царна, хӀунда аьлча цхьанна дала а делла, вукхунна ца делчи, оцу берана даг чохь хӀума дуьсур долу дела, оцу беран коьрта чохь сингаттам буьсур болу дела, тӀаккха цигара схьа уьш баккхий хуьлучу хенахь царна юкъахь оьгӀазлонаш, и санна долу вон хӀуманаш марздала, тардала йиш йолу дела. وكان صلى الله عليه وسلم في غاية الشفقة على أمته. Шен умматах чӀогӀа, чӀогӀа дог лозуш хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен умматах дерригенах. بل كذلك على أعدائه. Шен умматах, ша къобалвина, ша бохург дина, шена тӀаьхьахӀиттина, шена тӀаьхьа дозуш долчу шен умматах дог лезна ца Ӏаш, и дог лазар чӀогӀа хилла ца Ӏаш, шен мостагӀашна а тӀехь дог лозуш хилла ву иза. Шен мостагӀийн хьокъехь тӀехь дог лозуш хилла ву иза. وهم يكذبونه ويؤذونه ويحاربونه. Цара иза харцвеш воллушехь, цара цунна новкъарлонаш еш йоллушехь, цара цуьнца тӀом беш боллушехь, шен мостагӀашца а тӀехь, церах а тӀехь дог лозуш хилла ву иза. حتى بلغ من عظيم رحمته وإشفاقه أن نزل في القرآن آيات كثيرة تخفف عنه وتواسيه. Цуьнан къинхетам оцу шен мостагӀашца болу, шен умматаца хилла хилла а ца Ӏаш, МостагӀашца а цуьнан иштта къинхетам хилча, доглазар хилчи, шен умматаца мел хир ду цуьнан иза. Цундела дуьйцу иза шайх Нуруддина, и цуьнан къинхетам шен мостагӀашца хилла болу цуьнан доглазарра мича кхаьчча хилла хьуна аьлчи, Къуръан тӀехь дуккха а аяташ диссийна хилла АллахӀа, оцу пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и доглазарра, и доглазамма иза лахбеш, цуьнан дог оьцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. قال الله تعالى, масал далийча лекха волу АллахӀа аьлла цхьана аятехьа: «فلا تذهب نفسك عليهم حسرات». Уьш хьайх бух гӀеттера аьлла, цара хьо къобал ца винера аьлла, хьайн са царна гӀайгӀанна, уьш бух бовларна, хьайна хуьлуш йолу гӀайгӀа бахьана долуш айхьа хьо хӀаллак ма войла ахь аьлла. Оццул чӀогӀа гӀайгӀане ма хилайла хьо царна. Оццул чӀогӀа са ма гатдойла ахь царна. Цара ахь бохург къобал ца динера аьлла. Айхьа хьайн и гӀайгӀа, и сингаттам бахьана долуш хьайгахь айхьа кхолбалийтина болу. Айхьа хьо хӀаллак ма войла ахь. Хьайн са хӀаллак ма дойла ахь аьлла. Иштта дог оьцуш АллахӀа и дешнаш диссина пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال تعالى, кхечу аятехь аьлла, лекха волчу АллахӀа цуьнга: «لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين». Уьш хьайх тешаш бац аьлла, уьш Делан дашах тешаш бац аьлла, уьш АллахӀах тешаш бац аьлла, гӀайгӀане вежна, оцу гӀайгӀане хьо хӀаллаквойтуш хила тарлуш ву-кх хьо, ма дойла ахь иза, айхьа хьайх къахетийла хьуна аьлла, иштта аяташ диссина. Цу аяташа гойтург хӀун ду? Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу керста наха, шеца тӀом беш болу, шен новкъарло еш болу оцу керста наха ийман ца диллича, Делах уьш ца тешча, царна дика долу хӀума ма ду иза, царна пайдена долу хӀума ма ду иза, уьш ца тешчи, шеца тӀом беш уьш боллушехьа, церах къахеташ хилла хилар. И бахьана долуш, уьш бух бовлар бахьана долуш, уьш бух берзар бахьана долуш, иза гӀайгӀане хуьлуш хилла хилар, мича хьоле кхаччалц. Ша хӀаллак хуьлучу хьоле кхаччалц, шена цуьнах цхьа зе хуьлучу хьоле кхаччалц, оццул чӀогӀа дог лозуш хилла иза шен мостагӀех тӀехь, царна и дика хӀума ца хилча. Уьш бусалба дине ца баьхкича. Цо хӀун гойту вайна тахана, вайна, вайгахь уьзза амал хила езаш хилар гойту вай. Цхьа стаг дика вацара аьлла, хазахета ца деза вайна, мелхо а дог лаза деза вайн цу стагах. Цу стагах дог лаза деза вайн. Оцу адамах дог лаза деза вайн. Цуьнгара цхьа вон хӀума даьллера аьлла, я и вон лелаш вара аьлла, я и харцхьа лелаш вара аьлла, я цхьана нийса некъа тӀера и ваьллера аьлла, хазахета ца деза вайн. Мелхо а оцу стагах дог лаза деза вайн. Къаьсттина иза бусулба велахь. Бусулба боцуш болчерах Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мостагӀех тӀехь дог лезна хилча. وكان صلى الله عليه وسلم في أعظم الدرجات من الجود والسخاء. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар лакхарчу даржашкахь хилла ву комаьршаллица доьзна долу. Уггар лакхара комаьршаллин даржаш долуш, уггар лакхарчу даржехь хилла ву иза комаьршаллехь. ما سئل شيئا قط فقال لا. Цхьаммо цкъа а цуьнга цхьа хӀума ехна яц цо хӀан-хӀа олуш. Шега цхьаммо цхьа хӀума ехча, цкъа а цуьнга хӀан-хӀа аьлла дац цо. Шен яцахь декхар доккхий а луш хилла ю цо. Цхьаммо шега цхьа хӀума ехча, оццул чӀогӀа комаьрша хилла ву иза. جاءه رجل فأعطاه صلى الله عليه وسلم غنما بين جبلين. Цхьа стаг тӀевеана хилла цунна. Цхьана тӀамехь нисделла хӀума ду иза. Хьаяьккхина хӀонс йолуш, тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа цхьа стаг тӀе а веана, цо цуьнга дехча, шина лома юкъахь лаьтташ долу жа дӀаделла цо цунна, дерриге а. Ши лам бу, оцу шина лома юкъахь гулдина хилла, схьагулдина хилла и жа, хӀонс ю иза хьаяьккхина йолу тӀамехь. Шега дехар дан тӀевеача, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дерриге а жа, дерриге а оцу стагана дӀаделла цо. Цхьадолчохь и стаг хӀетахь керста хилла аьлла а деана а ду. Цо и жа делла волу стаг. فرجع إلى قومه, тӀаккха и стаг оцу шен тайпана тӀе, шен нахана тӀе юха а вахана. فقال, цо аьлла цаьрга тӀаккха: أسلموا يا قوم, хӀай сан нах, хӀай сан адамаш, бусулба дине дуьйла аьлла кхайкхам бина цо цаьрга. فإن محمدا يعطي عطاء لا يخشى الفاقة. Бакъдолуш Мухьаммада ша луш долу хӀума чӀогӀа дукха ло шуна, мискаллех цкъа а кхоьруш воцуш. Цкъа а ша миска хир ву аьлла, цкъа а и дага а ца догӀуш, цунах кхера а ца кхоьруш, чӀогӀа дукха ло шуна цо ша луш долу хӀума аьлла цо. Оццул чӀогӀа комаьрша хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وقد حفظه الله تعالى من القبائح منذ نشأته الأولى. АллахӀа иза шен жималлехь дуьххьара и кхуьучу хенахь дуьйна дӀа массо а боьхачу хӀуманах ларвина хилла а ву иза. Боьха хӀума а, вон хӀума а даьлла хилла дац цуьнгара цкъа а. فلم يقع فيما تفعل الجاهلية من الخمر والقمار والنساء. Оцу джахилияхь хилла болу цакхетамехь, бусалба дин ца хиларехь, Дела цхьаъ вар ца хиларехь хилла болчу оцу наха лелош хилла долчу хӀуманна чу вежна хилла вац иза цкъа а, къаьркъа малар а, марзлуш долу и цхьа ловзарш а, эрна ахча дойуш, вочу некъаца ахча доккхуш долу и ловзарш а, зударий, зударшца самукъадаккхар санна, и санна долу хӀуманаш цкъа а чу вежна хилла вац иза. И санна долу хӀуманаш цкъа а дийлина хилла а дац цуьнгара. ولا عظم صنما من أصنامها. Цкъа а оцу шен адамаша, оцу наха, оцу кхетам боцучу адамаша, Дела цхьаъ вар доцуш болчу наха даздеш хилла долчу оцу цӀунех цкъа а цхьа а цӀу даздина, цунна Ӏибадат дина, оцу жӀарна Ӏибадат дина, цкъа а и жӀар яздина а вац иза. بل كان مباعدا للأصنام مبغضا لها. Мелхо а уьш гена йохуш шена, и цӀунаш, и жӀарш гена дохуш шена, уьш ца дезаш, цаьрца оьгӀазло йолуш хилла ву иза жималлехь дуьйна дӀа, кхуьучу хенахь дуьйна дӀа. على حين كان قومه يعبدونها. И маца хилла цуьнан иштта, и хӀума цо дар маца хилла цуьнан наха, цуьнан адамаша массара а оцу цӀунашна, оцу жӀаршна Ӏибадат дечу хенахь хилла ву иза иштта. ويحلونها بالذهب والفضة والجوهر. Цара уьш деший, детий, жовхӀарш тӀе а ухкуш, и цӀунаш, и жӀарш хаздеш, кечдеш лелочу хенахь, цара царна Ӏибадат дечу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен жималлехь дуьйна, кхуьучу хенахь дуьйна дӀа, уьш ца езаш, и жӀарш цаьрца оьгӀазло йолуш, уьш шена гена йохуш хилла ву иза даим. وكان صلى الله عليه وسلم مترفعا على الدنيا. Дуьненах айвелла хилла а ву иза даим, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ما كان للدنيا موقع في قلبه. Цуьнан даг чохь доьжна, сецна даьлла хилла дац дуьне цкъа а. Дуьненца йолу агӀо, шена дуьненахь яьккхича тоьар долччул бен кхин хӀума лелийна дац цо дуьненца долчу. وإن قريشا عرضوا عليه المال والزوجة والرئاسة. Цо шен кхайкхам, кхайкхо баьккхинчу хенахь, Дела цхьаъ варе цо адамаш кхайкхадаьхначу хенахь, и соцург, и вухавериг къурайшех болчу наха цунна вуно дукха даьхни лур ду шаьш аьлла хилла цара цунна. Зударий лур бу шаьш хьуна уггар хазнаш шайна юкъера аьлла хилла цара цунна. Паччахьалла а лур ду хьуна оха тхайна юкъера аьлла хилла цуьнга, и айхьа кхойкхуш долу хӀума Ӏаддитахь аьлла. И айхьа дуьйцуш долу хӀума Ӏаддитахь аьлча. حتى يترك هذه الدعوة. И хӀума Ӏаддитахьара ахь. И массо а хӀума лур дара оха хьуна. Паччахьалла а, уггар хазнаш, зударий а, хьуна дезачул даьхни а лур дара оха хьуна. И хьайн кхайкхам Ӏадбитахьара ахь аьлла. فلم يلتفت إليهم. ДӀа а ца хьаьжна иза цара. Тергал а ца бина цо уьш. Цара шайна лур ду бохуш долу хӀуманаш, хӀунда аьлча дуьненца йолу юкъаметтиг дуккха а болчу церан санна хилла яц цуьнан, даг чу дижина хилла дац цуьнан и дуьне. Дуьненца лаьтташ хилла йолу ойла кӀеззиг хилла хилла ю цуьнан. ولم يبال بوعدهم ولا بوعيدهم. Цара дика дийр ду шаьш бохуш, цара цунна дика хьехчи а, я вон дийр ду шаьш бохуш, хьийзор ву оха хьо бохуша, цара цунна вон хьехчи а, бала кхаьчна бац цуьнан цаьрца, цара дуьйцуш долчуьнца. ДӀахьаьжна вац иза цу балхе, хӀумма а хеттана дац цунна иза. Дика дийр ду хьуна, хӀара а, хӀара а, хӀара а диканаш дийр ду хьуна, Ӏаддитахьара ахь иза цара баьхчи а, хӀара а, хӀара а зенаш дийр ду хьуна оха, ахь и Ӏад ца дитахь бохуш, цара кхерам тийсичи а, хӀумма а хетта дац цунна иза, шена Дала тӀедиллина долу декхар чекхдоккхуша хилла ду цуьнан дахар. ХӀунда аьлча дуьненца йолу ойла кӀеззиг хилла дела цуьнан. Дуьне даг чу дижина ца хилла дела цуьнан. Цунна. وكان صلى الله عليه وسلم لا يبيت عنده من المال شيء. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамехьа даьхнеха я даьхнено цхьа а буьйса йоккхуш хилла яц. Шен хӀусам чохь диана, шен хӀусам чохь даьхни дуьтуш хилла дац цо буьйса яьккхича цкъа а. وكان يقول، أو ويقول، цо олуш хилла ду: ما أحب أن لي مثل أحد ذهبا فأبيت وعندي منه شيء. И Ухьуд лам санна сан деши хилла. И деши сайн хӀусамехь долуш, сайн долахь долуш, сайн чохь долуш буьйса яккха ца лаьара суна. И хӀума ца дезара суна, олуш хилла ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана хьанна дезар дацара деши, деши дезар дарий хьуна аьлча, ахча дезар дарий хьуна аьлча. И Ухьуд лам санна деши сан хила а хилла, и сайн хилчи, и сайн чохь долуш, сайн долахь долуш буьйса ялийта луур дацара суна, и дезар дацара суна, олуш хилла цо. ХӀунда аьлча дуьненаца йолу ойла даг чу йижна яьлла хилла яц цуьнан, дуьненаца йолу ойла кӀезиг хилла ю цуьнан. وكان صلى الله عليه وسلم في غاية التواضع مع الخلق كلهم. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а Дела кхолларца адамашца цхьатерра массаьрца а чӀогӀа эсалалла долуш хилла ву иза, чӀогӀа эсала хилла ву иза цхьатерра. Кураллаш еш хилла вац иза нахана тӀехь, дозаллаш деш хилла вац иза нахана тӀехь. Эсалалла йолуш хилла ву иза, массаьрца а цхьатерра лелар эсала долуш хилла ву иза. فكانت الجارية والعبد والمسكين يأخذون بيده لحاجاتهم فيذهب معهم يساعدهم. ТӀе а вогӀий, я тӀе а йогӀий, жимачу йоӀа, жимачу йоӀа тӀе а йогӀий, лайно тӀе а вогӀий, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийла волчу стага, миска стага, къен стага тӀе а вогӀий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг хьа а лоций цара, шайн хьашт кхочушдайта вуьгуш хилла цара иза, цара схьалаьцна долу куьг дӀа ца хоьцуш, церан гӀуллакх чекхдаллалц царна гӀо деш, церан хьашт кхочушдеш лелаш хилла иза. Беро жимачу йоӀа тӀе а йогӀий, шен гӀуллакхе цуьнан куьг хьа а лоций, дӀа а вуьгий, шен гӀуллакх кхочушдойтуш хилла цуьнга, шен хьашт кхочушдойтуш хилла цуьнга. И цо хьалаьцна долу куьг дӀа ца хоьцуш, цуьнан гӀуллакх чекхдаллалц цуьнан гӀо а дой, цуьнан гӀуллакх, цуьнан хьашт кхочушдой, цуьнан гӀуллакх кхочушдой, тӀаккха бен ма юхаверзаш ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Лай волуш волу стаг, шен долахь хӀума а долчу, лай волуш волу стаг цхьаъ тӀе а веана, цо иза хӀума дича иштта хилла иза цуьнца. Цхьана хьадисехь деана ду, коьртан гӀехь дика яц олуш хилла йолу цхьана зудчо тӀе а еана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цуьнан и куьг хьа а лаьцна, цо шен цхьа гӀуллакх кхочушдан ца нах вига а вигина, цуьнга и гӀуллакх кхочушдайтина, и хӀума шен дан а дайтина. ТӀаккха а бен ма юха ца вирзира иза аьлла, шен беш болу цхьа кхин болх Ӏадда а битина. И тӀе а еана, цо шеца иштта и хӀума дича, кхин болх Ӏадда а битина, цуьнан гӀуллакх кхочушдира, цуьнан хьаште хьаьжира иза аьлла. Коьртан дика яц олуш, иштта цхьа сонта ю олуш хилла йолу, коьртан галъяьлла ю олуш хилла йолу цхьана зудчо тӀаьхьа тӀе еачи, хьо коьртан дика яц, хьо галъяьлла ю, хьо иштта ду, хьо вуьшта ду аьлла ца олуша, оццул чӀогӀа эсала хилла ву иза, оццул чӀогӀа нехан гӀуллакхе хьожуш хилла ву иза, Делера салават, салам маршалла хуьлда цунна. وكان يأكل على الأرض. Шу сол лахара ду, со пайхамар ву, со паччахь ву, со лакхара ву. Сан кхин а ду гӀуллакхаш шу доцурш а, аьлла, бух тоьхна хилла бац цо уьш. Жима бер, жима йоӀ елахь, лай а велахь, миска стаг а велахь, иштта йолу зуда а елахь, хьанна а гӀуллакхе хьожуш хилла ву иза, дозалла а дина, куралла а йина, ас-сох боху хӀума цкъа а хилла дац цуьнан. وكان يأكل على الأرض، صلى الله عليه وآله وسلم. Лаьттахь вахьа а хуий, яа хӀума юуш хилла ю цо. Тахана санна кузанаш тиссина лаьтта а йоцуш. Тахана санна бетонаш хӀоьттина, кафель йиллина, кхидина, важдина йолу лаьтта а йоцуш. Лаьттахь вахьа а хуий, яа хӀума юуш хилла ю цо. ويجلس على الأرض, лаьтта тӀе вахьа хууш хилла а ву иза, вахьа хуучу хенахь. ويقول, олуш хилла ду цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: إنما أنا عبد, со лай бен вац, олуш хилла ду цо. Со лай бен вац, Делан лай ву со, АллахӀан лай ву со. آكل كما يأكل العبد, лайно санна яа хӀума ю ас. وأجلس كما يجلس العبد, лай санна вахьа а хуу со. Делан лай муха хила веза? Иштта яа хӀума ю ас, дозаллаш ца до ас яа хӀума юучу хенахь. Лаккхарчу гӀайбеш тӀе, миндирш тӀе, маьнганаш тӀе хийша гӀерташ. Вахьа хуучу хенахь суна хӀара а хӀунда дац, важа а хӀунда дац бохуш. Со Делан лай ву, лайно санна яа хӀума ю ас, лай санна вахьа а хуу со, олуш хилла ду цо. Оццул чӀогӀа эсалалла долуш хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шеца цхьа а кураллех а, дозаллех а цхьа а хӀума доцуш. Иза муха хилла ду, вай хьалха ма-аллара, «أنا سيد ولد آدم» аьлла доллушехь цо, Дала цунна и делла хилла доллушехь, Адам берийн, массо а адамийн эла ву ша. Церан массеран эла ву ша, Дала и элаллин даржа цунна делла хилла доллушехь, хӀетте а и тӀаьхьа тӀетоьхна хилла долу, «ولا فخر», дозалла а ца до ша, куралла а ца йо ша бохуш дерг, и хилла ду цо кхочушдеш хилларг. Эла хилла а ву иза, дерриге адамийн эла хилла ву иза. ХӀетте а лелар иштта эсала долуш хилла а ву иза. وكان لتواضعه يجالس المساكين. И шен эсалалла бахьана долуш, оцу шен эсалаллина, ша эсала хилар бахьана долуш, мискачу нахаца цхьаьна вахьа а хуий хан йоккхуш хилла ву иза. Леррина цаьрца вахьа а хуий хан йоккхуш хилла ву иза. ويسأل الله حب المساكين. Миска нах шена безар доьхуш хилла а ду цо Деле. ويتوسد يده الشريفة. Шен сийлахь долчу куьйга тӀе дӀатевжаш хилла а ву иза. Шен кӀел йолу кхин хӀума я шена, гӀайбеш да шена, кхин да шена, важа да шена бохуш хилла вац иза. Шен куьйга тӀе дӀатевжаш хилла ву иза. ويقص من نفسه الكريمة. Ша шен мас хадош хилла а ву иза. Кхинаш бала бой, цаьрга хеда йоьцуш, паччахьаш санна и хӀума ца лелош. Ша шен мас хадош хилла ю цо. Кхечаьрга шена тӀехь и болх байташ хилла бац цо. ويلطع أصابعه, еа хӀума ша йиъначу хенахь шен куьйга тӀехь еа хӀума йиссича, даарх цхьаъ диссича, оцу шен куьйга тӀера еа хӀума дӀаюуш хилла а ю цо. ولا يأكل متكئا, паччахьаш санна дӀа а тевжина, куьйгаш тӀе, аьтту агӀор я аьрру агӀор я куьйга тӀе, иштта дӀа а тевжина еа хӀума юуш хилла а яц цо. Дозалла деш, куралла еш, дӀа а тевжина еа хӀума юуш берш муха хир бу? Паччахьаш иштта хила а хилла баа бу уьш шена, тӀекӀалбовлуш шена дӀа а тевжина. Цкъа а иштта еа хӀума юуш хилла а яц цо. وكان يخيط ثوبه, ша шен бедар дӀатоьгуш хилла ю цо. ЯтӀа йолчохь. Ша шен бедар дӀа а тоьгий, и дӀатоьгуш хилла бохург хӀун ду, тегна йолу и бедар лелош хилла а ю цо шена тӀехь. Ша тоьгуш хилла а ю цо иза. ويخصف نعله, йоьхна йолу шен мача тоеш хилла а ю цо, шен мача йоьхча. ويكون في بيته في عمل أهله, ша шен доьзалехь шен хӀусамехь волчу хенахь, шен хӀусамнанас беш хилла болу болх цуьнца цхьаьна беш хилла а ву иза. Жима хьалхо вай ма-аллара, нуй хьокхуш гӀо дора аьлла деана а ду цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнана. وكان صلى الله عليه وسلم في غاية الفصاحة والبلاغة. Мотт чӀогӀа цӀена болуш хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Буьйцуш болу мотт цӀена болуш. Юкъахь совнах дешнаш а доцуш, гӀалат дешнаш а доцуш, Ӏаьрбийн цӀена мотт буьйцуш хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فهو أفصح العرب. Массо а Ӏаьрбошна юкъахь уггар цӀена Ӏаьрбойн мотт буьйцуш хилларг ву иза, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. قال صلى الله عليه وسلم, цо ша аьлла ду шех лаьцна, Делера салават-салам хуьлда цунна: أعطيت جوامع الكلم, Дала суна делла ду, АллахӀа суна делла ду чулацаме долу дешнаш. Чулацаме долу дешнаш бохург ду, гулдеш долу, дуккха а маьӀна шена чохь долуш долу кӀеззиг долу дешнаш аладалар, и хӀума Дала делла ду суна. وخواتيمه, къамел дӀадерзочу хенахь доцца долу, и хьалхалларг дерриге чулоцуш долу, дуккха а ша къамел дичи, шина-кхаа деа дашца доцца долу, доккха маьӀна чулоцуш долу къамел дӀадерзо хаар, иза а делла хилла ду шена Дала. واختصر لي اختصارا. И къамел дацдина делла а ду суна Дала. Дацдина къамел дан хаар делла а ду суна Дала. МаьӀна дуккха а долуш шен чохь, дешнаш олуш долу кӀеззиг долуш, иштта и хӀума делла хилла ду суна Дала аьлла. И дан а ду иза иштта. ما أسكر كثيره فقليله حرام. Дуккха а мелча вахош дерг кӀеззиг хилча а хьарам ду, вахош долу хӀума хӀуъа делахь малар. إنما الأعمال بالنيات. Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю. لا ضرر ولا ضرار. Зе дан а, бекхам бечу хенахь зе дан а, ша-шена зе дан а, кхечунна зе дан а мегаш дац. И санна долу и дерриге дешнаш чулоцуш долу маьӀна хьо оцу дешне, оцу хьадисе хьо маьӀне хьажа волавелча, цуьнан дина долчу маьӀне, цу кӀел догӀуш долчу хӀуманашка хьо хьежа волавелча, إنما الأعمال بالنيات бохуш долчу хьадис кӀел 70 фикъхӀера баб догӀу, дакъа догӀу аьлла-кх имам ШафиӀис, радияллаху Ӏанху. Доцца дешнаш ду уьш, кӀеззиг дешнаш ду уьш, делахь чулоцуш долу маьӀна чӀогӀа дукха маьӀна долуш дешнаш ду уьш. Иштта и Дала и хӀума делла хилла ду пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. حتى كان طابع الحكمة هو طابع كلامه. Цуьнан къамел, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел, оцу къамелан башхалла, хӀун башхалла йолуш хилла ду иза аьлча, хьекъале хилар башхалла йолуш хилла ду цуьнан дерриге а къамел. Цуьнан къамелан башхалла хӀун ю иза, и шеца къаьсташ, и девзаш долу хӀума хӀун хилла аьлча, хьекъале хилар цуьнан дерриге а къамел деш долу. Оццул чӀогӀа цӀена мотт болуш, хаза мотт болуш хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. مع أنه صلى الله عليه وسلم ما كان يتعاطى تحبير الكلام ولا تحسينه. И дерриге хӀума хилла цуьнца, цо и къамел хаздар, и кечдар, и тодар Ӏамийна хилла а доццушехь, я и Ӏамо гӀерташ къахьоьгуш и хилла а воццушехь. Кхечара санна балагӀа а Ӏамош, кхин а Ӏамош, важа Ӏамош, шен къамел хазда а, тода а гӀерташ, и хӀума цо Ӏамийна а, лелийна а, и хӀума цо деш хилла доццушехь, иштта хилла ву иза. Оццул цӀена мотт болуш, оццул хаза мотт болуш. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла цунах лаьцна: وما علمناه الشعر, оха цунна байташ кхоллар, байташ язъяр Ӏамийна ма дац аьлла Дала. وما ينبغي له, хила догӀуш ма дац цуьнан байташ язъярхо. ХӀунда аьлча иза Делан элча волу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان صلى الله عليه وسلم في غاية الحلم والعفو. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа кӀеда-мерза а, къинхетаме а хилла ву иза. КъинтӀера валар чӀогӀа долуш, къинхетаме хилар чӀогӀа долуш, кӀеда-мерза хилар чӀогӀа долуш хилла ву иза. Делера салават-салам хуьлда цунна. «لا يغضب لنفسه», цкъа а ша шеца доьзна долчу хӀуманна цкъа а оьгӀазвахана хилла а вац иза. Шена цхьа хӀума хиллера аьлла, цкъа а шен дуьхьа оьгӀазвахана хилла а вац иза. «ولا ينتقم لها», цкъа а ша шена хилла долчу хӀуманна чӀир эцна а вац иза. Ша шена долчун бекхам бина а вац иза цкъа а. «إلا أن تنتهك حرمة الله فيغضب لله». АллахӀа хьарам дина долу цхьа хӀума деш шена гича, Делан доза дохош шена гича, тӀаккха АллахӀан дуьхьа и хӀума бахьана долуш оьгӀазвоьдуш хилла а ву иза. Делан дуьхьа. Ша шена дуьхьа цкъа а оьгӀазвоьдуш хилла вац иза. Ша шен хӀума цкъа а хьалха а доккхий, оьгӀазло шена тӀе яуьйтуш хилла яц цо, я ша шена хилла долчунна цкъа а чӀир эцна а яц цо, я бекхам бина а бац цо. Мел доккха и вон хӀума хиллехь. «وكان الحلم فيه صلى الله عليه وسلم سجية». И кӀеда-мерза хилар цуьнан амал хилла ю. Даим цуьнца йолуш йолу, цуьнах дӀакъаьсташ йоцуш йолу, цуьнан характер хилла ю иза, цуьнан амал хилла ю и кӀеда-мерза хилар. «كم آذاه جفاة الأعراب وأغلظوا فعفا عنهم». ДӀо эрна арахь Ӏаш болу акха Ӏаьрбоша, аренца лелаш болчу Ӏаьрбоша хьа а богӀий, мел дукха новкъарло йора цунна. Бусулба, хӀара пайхамар а волуш, хӀара паччахь а волуш, хӀара волчу хенахь а, хӀара куьйгалхо а волуш, хӀара волчу хенахь а, мел дукха новкъарло йора цунна, мел чӀогӀа новкъарло йора цунна, олуш долчу дешнаш шога хиларца, масала, хӀетте а мел дукха къинтӀера а валара иза царна. Дов ца деш царна, чӀир ца оьцуш царна, вон хӀума ца олуш царна. «بل أكرمهم وأجزل لهم العطية». Царна къинтӀера ваьлла ца Ӏаш, царна дов ца дина ца Ӏаш, мелхо а церан лерам а бора цо, церан сий а дора цо, дуккха а царна совгӀаташ, даьхни а лора цо. Шена цара и шога дешнаш олуш хиллашехь, дукха меттигаш ю пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀуманаш нисделла. ТӀе а богӀий цара цхьа шога дешнаш, пайхамарца ала догӀуш доцуш долу цхьа шога мотт буьйцуш, иштта цхьа хӀума деха а доьхий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кӀеда-мерза хиларе терра, ша къинхетаме хиларе терра, ша къинтӀера волуш ша хиларе терра, кхечу адамел уггар чӀогӀа и хӀуманаш шеца хиларе терра, царна къинтӀера а волий, цу гӀуллакхе ца хьожуш, мелхо а церан лерам бой, церан сий дой, царна дала дезачул кхин а дуккха а даьхни лой, уьш дӀабахуьйтуш хилла хилар. Суннатехь, пайхамаран дахарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца шайх Нуруддина доцца дийцаре терра деана ду иза дуккха а. «ولو لم يكن من كرم عفوه ورجاحة حلمه إلا ما كان يوم فتح مكة لكفاك به». Цуьнан кӀеда-марзалла чӀогӀа хилар, цуьнан къинхетаме хилар чӀогӀа хилар, иза къинтӀера волуш хилар чӀогӀа хилар довзарна, тоьар дара хьуна, цо Макка йоккхучу хенахь дина долу цхьа хӀума бен ца хилча а. И цхьаъ бен ца хилча а, кхидӀа дерг вай шадерг ца дийцча а, тоьар дара хьуна и довза. Мел къинхетаме хилла иза, мел кӀеда-мерза хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فقد دخلها عنوة», и Макка цо йоккхучу хенахь, и чувоьдучу хенахь, нуьцкъаца чувахана хилла ву иза, нуьцкъаца яьккхина хилла ю цо иза, эскарца чувахана хилла ву иза. «وصاروا بين يديه أذلة». Оцу Маккин ахӀлу, оцу Маккахь бехаш хилла болу и нах хӀокхунна хьалха сийсаз хилла, охьатаьӀна хилла. Иштта хилла а бу уьш хӀара чувоьдучу хенахь. ГӀийла хилла бу уьш хӀокхунна хьалха, хӀара чувоьдучу хенахь, нуьцкъаца чувахана хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка чувоьдучу хенахь. «وقد آذوه أشد الأذى». Хьалха, хӀара Макка яккхале хьалха долчу хӀокхуьнан дахарехь цара чӀогӀа новкъарло йина, чӀогӀа гӀийла йина, чӀогӀа хало йина хилла а ю цунна, оцу Маккахь болчу наха. «وسفهوا عليه كل السفه». Массо а лело мел тарлуш йолу сонталла хӀокхуьнца лелийна хилла а ю цара. ХӀокхунна ца олуш хӀума дитина хилла а дац цара, хӀокхунна ца деш хӀума дитина хилла а дац цара. Делера салават-салам хуьлда цунна. «وقتلوا أعمامه وأصحابه», цуьнан девежарий, цуьнан асхьабаш тӀемашкахь байина хилла а бу цара. Оцу Маккин ахӀлано. «فدخلها صلى الله عليه وسلم متواضعا خاشعا». Ша цу Макка чувоьдучу хенахь, нуьцкъаца ша чувоьдуш воллушехь, уьш шена хьалха сийсаз боллушехь, цара и массо а хӀума шена лелийна доллушехь, эсалаллица хьаставелла АллахӀана чувахана иза Макка чувоьдучу хенахь. Дозаллаш деш, гӀозлуш, говра тӀехь кхиссалуш чу ца вахана иза ша цига чувоьдучу хенахь. «تكاد لحيته تضرب مقدم رحله». Оцу ша тӀехиъна волчу оцу эмкала я говра, цуьнан маж, пайхамар маж, Ӏалайхиссалату вассалам, и дукха охьатаьӀна хиларна, эсалаллина, АллахӀана хьаставаларна и дукха охьатаьӀна хиларна, дозалла деш и воцуша, оцунах хьакхалур йолуш, оццул чӀогӀа эсала волуш, тӀехиъна волчу говрана я оцу эмкална хьакхалур йолуш иза цунах, иштта чӀогӀа вахьтаьӀна а волуш чу вахана иза, оцу Макка чу воьдучу хенахь. Дозалла деш ца вахана иза, шена оцу Маккин охӀланах оццул иза йенаш хилла доллушехь. وخطب فيهم. فقال, цо тӀаккха ша Макка чу кхаьччи, царна юкъахь къамел дина вистхилла иза, оцу Маккин охӀлан юкъахь. Цо аьлла: ما تظنون أني فاعل بكم؟ Ас шайх хӀун дийр ду аьлла хета шуна хӀинца? ХӀун дийр ду моьтту шуна ас шайх хӀинца? И дӀогара долу шадолу аша и хӀума, хӀокху ткъех герга шарахь аша соьца лелайначул тӀаьхьа, я 20 шарахь сов аша соьца и хӀума лелайначул тӀаьхьа, и массо а хӀума суна хиллачул тӀаьхьа, хӀинца ницкъ чу а веана, Макка ас хьаяьккхинчул тӀаьхьа, хӀай Маккин охӀла, хӀун дийр ду аьлла хета шуна ас шайца? Аьлла хаттар дина цо цаьрга. قالوا, цара аьлла цуьнга: خيرا, дикане дог доху оха, аьлла. Диканиг хиларг дог доху оха. أخ كريم, сий долуш волу, лераме волу ваша а ву хьо тхан, وابن أخ كريم, сий долуш волчу, лераме хилла волчу вешин кӀант ву хьо тхан. Иштта цуьнгара къинхетам боьхуш, дешнаш аьлла цара. فقال, пайхамар аьлла тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу нахе, и массо а и хӀума шена дина болчу нахе: أقول كما قال أخي يوسف. Сайн вешо Юсуфа, Юсуф пайхамара, Ӏалайхиссалам, ма-аллара цо аьлларг олу ас шуьга а тахана: لا تثريب عليكم اليوم. Тахана ас дов ца до шуна. Тахана дов ца до ас шуна. يغفر الله لكم, Дала гечдойла шуна. وهو أرحم الراحمين, къинхетаме болчарна юкъахь уггар къинхетаме верг ву иза. اذهبوا, дуьло дӀагӀо, فأنتم الطلقاء, шу маьрша нах ду шуна. Ша маьрша дуьту шу, ша кӀелхьардаьхна дуьту шу, ша чӀир ца оьцу шуьгара, ша хӀумма а дов а ца до шуна, اذهبوا فأنتم الطلقاء, аьлла цо цаьрга. Юсуф аьлла долу дешнаш олу ша бохург хӀун ду? Юсуф пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан вежарша мел хьийзийна хилла. Жималлехь дуьйна дӀа а вигина, гӀу чу а кхоьссина иза. Барзо виъна аьлла, цуьнан коч цуьнан дена дӀа а яьхьна. Оцу гӀу чуьра тӀаккха иза наха хьа а эцна. Иштта и шадолу и бохамаш шена хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха дуккха а хан яьллачул тӀаьхьа ша Мисрехь паччахь, везир ша хиллачул тӀаьхьа, уьш ша волчу хьабаьхкича, церан лерам бина, церан уьш тӀе а лаьцна, царна оьшуш церан хьаште а хьаьжна, царна ша, ша вуй, ша шайн ваша Юсуф вуй хиъначул тӀаьхьа, паччахь, везир волуш волу хӀара, министр волуш волу хӀара шен луург дан царна, цуьнан аьтту болчу хенахь, изза дешнаш аьлла Юсуфа шен вежаршна, и шена зенаш дина болчу оцу шен вежаршна. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вешо Юсуф аьлларг олу ша шуьга: لا تثريب عليكم اليوم. Дов дац шуна тахана, дов ца до ша шуна тахана, дов дийр дац ша шуна тахана. وإنه عليه الصلاة والسلام, хӀара хӀума, хӀара Маккахь цо дина долу хӀума, оццул чӀогӀа шен новкъарлонаш йина, халонаш йина, баланаш бина болчу нахаца, цо ша ницкъаца царна тӀехь и Макка хьа а яьккхина ша чу вахча, цо цаьрца лаьцна йолу и юкъаметтиг. Иза царна иштта къинтӀера валар, иза оццул къинхетаме хилла хилар довзар, тоам болуш дара вайна, кхидӀа долу хӀуманаш ца дийцчи а, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, мел боккха къинхетам болуш хилла иза, мел кӀеда-мерза хилла иза, мел чӀогӀа къинтӀера волуш хилла иза. И цхьа хӀума девзчи а тоьар дара вайна. وإنه عليه الصلاة والسلام بقي على طريقته المرضية هذه من أول عمره إلى آخره، لا يختلف عن شيء من هذه المعالي. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца вай дийцина долу а, вай дийцаза дисина долу а, и дерриге долу, и лакхара долу и гӀиллакхаш, и лакхара йолу и амалш, и лакхара долу и хӀуманаш, кегий хӀуманаш доцуш, лахара хӀуманаш доцуш, лакхара долчу оцу даккхийчу хӀуманаш тӀехь шен дахар доладеллачу хенахь дуьйна дӀа и чекхдаллалц ша валлалц лаьттина ву иза оцу тӀехь. Оцу шен дахарехь цкъа а оцу гӀиллакхаш тӀера, оцу лакхара долчу хӀуманаш тӀера хийцавелла а вац. والمتصنع المتكلف لا يمكنه ذلك قط. Шегахь доцург ду моттийта гӀерташ, моттаргӀанаш лелош верг, ша къинхетаме вацахь а, ша кӀеда-мерза вацахь а, ша майра вацахь а, ша эсалалла йолуш эсала ша вацахь а, ву моттийта гӀерташ, нахана моттаргӀанаш лелош верг, и хӀума цкъа а дойла яц цуьнан. Ша винчу хенахь дуьйна дӀа ша валлалц йолчу юкъахь цкъа а оцу хӀуманна тӀера, оцу гӀиллакхаш тӀера, оцу дикачунна тӀера, оцу лакхарчу гӀуллакхаш тӀера воха ца вухуш, вехийла дац цуьнан моттаргӀанаш лелош волчун. وإلى هذا الاستدلال يشير قوله تعالى, и маьӀна гойтуш ду лекха волчу АллахӀа аьлла долу хӀара дешнаш: قل ما أسألكم عليه من أجر. Ала ахь цаьрга, хӀай Мухьаммад, боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала: ас шуьга сайна цхьа а ял ца йоьху. Со шуьга сайна цхьа а дика доьхуш вац, хӀокху гӀуллакх тӀехь, хӀокху балха тӀехь, хӀокху дин тӀехь. وما أنا من المتكلفين, сайгахь доцург шуна ду моттийта гӀерташ лелаш вац со. Сайгахь баккъал доцуш долу хӀума ду моттийта гӀерташ, моттаргӀанаш лелош вац со. Дала сайга ца аьлларг аьлла бохуш вац со. إن هو إلا ذكر للعالمين. ХӀара ас шуна дохьуш дерг, хӀара Къуръан, хӀара Делан дош, Ӏаламашна хьехам бен бац хӀара. Ӏаламашна хьехам бу хӀара, адамашна а, жинашна а, массарна а цхьатерра хьехам бу хӀара ас шуна беанарг, сайгахь доцург ду моттийта гӀерташ вац со, я шуьгара сайна цхьа а дика доьхуш вац со. Ас сайна цхьа а дика де ца боху шуьга. Дика де бохуш верг и муха хуьлу, хӀунда аьлча ша паччахь а волуш, ша эли а волуш, ша иштта волушехь а, беро куьг лоций дӀа а вигий, шен гӀуллакх кхочушдойтуш хилла хилча цуьнга. Лаьтта вахьа а хуий, яа хӀума цо юуш хилла хилча. ДӀа а тевжий, яа хӀума цо цкъа а юуш хилла ца хилча. Вижар-гӀаттар шен куьйга тӀе а тевжий цуьнан хуьлуш хилла хилча. Ша шен куьйга цо шен мас хадош хилла хилча. Массо а и хӀинца вай дийцина долу и массо а хӀуманаш цуьнца хилла хилча, муха хир вара иза ша шен цхьа хӀума йоьхуш хилла хилча. Мацалла а ловш, хало а ловш, хьогалла а ловш, и массо а хӀума а ловш хилла ву иза ша, эла воллушехь массо а адамийн, оцу Мединатехь, оцу Ӏаьрбойн гӀайрена тӀехь пайхамаралла а долуш, шен куьйгахь паччахьалла а долуш ша хилла воллушехь. И бохург ду цигахь: со шуна хӀокху айса дуьйцуш долчу хӀокху балхах, хӀокху гӀуллакхах, хӀокху динах, хӀара Дела цхьаъ варх, хӀокху бусалба динах сайна ял йоьхуш, сайна са йоьхуш, сайна шуьгара хӀума йоьхуш вац со, я сайгахь доцург ду моттуьйтуш лелаш вац со. ХӀара ас шуьга дуьйцуш дерг, хӀара соьга Дала делла дерг, иза Ӏаламашна хьехам бу иза, дагадаккхар ду иза, нагахь санна шуна хаахь аьлла. وإنه عليه الصلاة والسلام كان في كل واحدة من الأخلاق الكريمة والخصال الفاضلة في الغاية القصوى من الكمال. Шеца мел хилла долчу оцу гӀиллакхашкахь, оцу дикачу амалшкахь, оцу сийлахь долчу оцу лакхарчу хӀуманашкахь дерригенехь уггар лакхарчу кхачамалле тӀехь хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а хӀинца вай дийцина долчу а, дийцаза дисина долчу а оцу массо а дикачу хӀуманаш тӀехь, шен леларехь, оцу хӀора гӀиллакх уггар кхачамалла долуш долу, уггар лакхарчу хьоле, уггар лакхарчу дарже кхаьчна а хилла цуьнан. بينما العظماء يفوقون في خصلة أو أكثر ثم ينزلون. Ткъа кхиболу баккхий, даккхий ларалуш долу адамаш, воккха стаг вара и, делахь ма чӀогӀа стаг вара иза аьлла вайна хеталуш болу кхиболу нах цхьана хӀуманна тӀехь чӀогӀа хуьлу уьш, лакхара хуьлу уьш, кхачамалла долуш хуьлу уьш, делахь кхидолчу хӀуманаш тӀехь лахара хуьлу церан, кхачамалле кхаьчна ца хуьлу церан цхьадолу хӀуманаш. ويكونون عاديين فيما سوى ذلك. Кхидолчу хӀуманна тӀехь кхидолу адамаш санна хуьлу уьш, цхьадолу хӀума хуьлу церан кхачамалла долуш, лакхарчу хьоле кхаьчна. Ткъа дисина долчу хӀуманна тӀехь кхидолу адамаш санна церах тера хуьлу уьш. بل دون العاديين. Иштта церах тера хилла ца Ӏаш, цхьаболу нах кхечу нахал лахара а хуьлу иза, и санна долчу хӀуманаш тӀехь. Майралли тӀехь гӀараваьлла хилларг, майралли тӀехь гӀараваьлла хилларг, масала вай далийчи, харцхьа лелар тӀехь, вон лелар тӀехь, обычный болчу нахал а дуккхал а лахара волуш хуьлу, масала, буьйцуш болчу маттаца боьха волуш хуьлу, масала, я кху хуьлу, я важа хуьлу, иштта тайп-тайпана хуьлу и кхидӀа долу адамаш. أما النبي صلى الله عليه وسلم فكان مجمع أم الكمالات. Ткъа вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза и кхачамалла бохуш долу, совершенство бохуш долу хӀума дерриге уггар шен лакхарчу куьцехь шен чохь гулделларг хилла ву иза. Массо а и кхачамалла бохуш долу хӀуманаш дерриге а, совершенство бохуш долу хӀуманаш дерриге а шен чохь гулделла хилларг ву иза. ولم يحصل ذلك لأحد من الخلق. Дала кхоьллина долчу адамех цхьаннена а и воцучун кхин хилла а дац иза. Я пайхамаршна а, я элчанашна а, я асхьабашна а, я эвлаяъ цхьанне дена хилла дац иза и воцучунна оццул долу и кхачамалла. فكان اجتماعها في ذاته من أعظم المعجزات. И дика хӀуманаш оцу кепара, и кхачамалла цунна цхьанна чохь гулдалар, Дала иза пайхамар хилар гойтуш хилла долу, вуьшта хила йиш йоцуш хилла долу уггар йоккха билгало хилийтина ю иза. Уггар яккхийчу билгалонашна юкъахь йоккха билгало хилийтина ю иза. وأوضح الدلالات أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иза АллахӀан элча хилара уггар билгал долчу тешаллех тешалла хилла а ду иза. ХӀунда аьлча хуьлийла доцу дела, я хилла а доцу дела, я хир доцу дела, оцу кепара йолу и ша йолу дикаллаш цхьана адамехь уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь, уггар лакхарчу барамехь, кхачамаллехь гулдалар, гулъялар. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн лай волчу, хьайн элча волчу, хьайн пайхамар волчу Мухьаммаде, цунах хьайн къинхетам бе ахь, хьайн хазачу хасторца хаставе ахь иза, хьайн лаккхарчу хьахорца хьахаве ахь иза, хьайн къинхетам, хьайн маршалла, хьайн массо а диканаш а кхачаде ахь цунна, я Рабби, везан Дела.